Tamtangan ni pentame eviction nangi la ethebet lo ke matidi sitame non Assam kilik do pen non sarkar ki mi non ingni etlo la ingni pen eviction afut ha kopi si ke claim jima ke claim hala bangso abirta ke thang natta ve ingthong bi son mandet sarkar tu me thang ning ke hang pen bangke mai ke hang ji ka ching vai je phan thang natta la son keng kam ji ora be det la si chesong rabra tum pen ching vai si la dak council long pinpura lo puthot pithunang kok lo alang itu man pinpur tunang kok lo kaso PGR alam abeng dolang kacing waitang kacik roitang alam doan ke claim kle kapa benglong na person dolang pu bange pinpur nang kok lo sila so ka pinpur teng pen pinidak mai phalo mai ke pha bange mesen lo chingki lo lapen pinidak kacik roilong bangke athe pi bangala helo non sarkara kimi ingni det pen pin kacing wai ke cheng silong bangke nikrep ho an ing hongpo nikrep ho an ing hongpo hala ka chekroi tangalam an sarkar tum chepa pleng jima chepa pleng plema bangke lakela nikrep hoang bongsi itu ma hien pen ke langpo la pen jong sela nikrep hoang bong ta chepa pleng ple pulo tangte sai jog je ka che song ang deng ke la ke deng po nang kokpo la pen isi rara phan ka chin ngri kang tung bang la helo la bangso ka che song long ile tu meme hinunu kache jong bangke lake na hokta lililo tili ningetlong chuning rilo nili penangan a comments munite tum akamat ha nili theklong lo alang le tum je semet pet kaning je bang la helo chun cheche kache song le dundelo pu penangan tum kaning je tum do sitani li puang tum bangke ki chun che posi kache song nang pu chun der lo pulotang kache song ne kenang se bedelo la si claim kle det pachun che det protang te ili tuma ka che songge anso si che pharang thunang ji po bang dundilo po bang ali la sila dak asap ka matha ili tum che lar chet nang kokpo ke cheng banda pulo ke di ili tum a sentiment ili tum ning ke kang ning ki pung bang ke la ke sok puna meson kali det nang ji pini chok che penapta ili tum che song nei penap chok che penap diga che song nei ili tum ka che song la pu pon bombe korling le pulo tang te la ke pleng pelo ande sarkar tum claim ke der pura tum doklit nang mante isilang ka charge la do clip lo pulo tang tela isi hini beta lage pleng pelo lage la si corling nang ji la claim clip tik dam de tik bang ke tum ke la ka song bang ke pon bom nang po la si pini rara phanda isi birta ki metela hello anani pena bang ke state government la pen council ka charia sarkar tum isi kapat heda malam do kapat heda bang la hello PGR arlo bang ke hala da ki do tum Guwahati High Court long case pidam chok lo la so case bang non anta Guwahati High Court pen kang sai bang patang te deramat subjudice pusipulo subjudice protang de kang sai tang te lang sai bom lang pulo la doko gama si non amat ke eviction claim no dak lo pu seta eviction ke claim me ha binong ke athya nutin le case pidamet kali voi phit sita me to hala alang tum kapat hedam bang ke case doko pulo sita me non bang ke disposed of pulo tang te la bang so case ke Guwahati High Court pen ke pachut elo kapaju dambang la hello Guwahati High Court lamra epi bang la hello la petitioners matang te hala PGR lo ke do tum non ni thong kep ang bong revenue office along ma circle office along alang li tum la PGR lo ke do ke alang li tum methang along le vek lo pu allo a chep documents patta bang alang li tum dak circle office along representation posipulo alang itu hadak cepak lang thek nang po la cepak lang dam thek the pulo tang tan par ke la ke council ari dengsi dolo la si pini dak nitung kaching bai hud bange council atum nang thak bang la hello me sirkep bodi me chiklo sirkep ne narkep pune la so ang bong selang nitung bang ke hala PGR alo ke do akeche ko na mana atuma phan ke alang nitum notice pulo tang te alang nitum circle office along alang litum pata la pen ka prek alu bang cepak lang thek nang po ang bate na cepak lang nun pula so alu bang piat lo la si alu ke cepak lang thek thevek lo athema hada Guwahati High Court along ta na litum circle office ong dam nun pu ke toy ke hala court along ka ching sai ese ga hutala PGR alo ke do ke che ke betum ke nitum apata do pu bang ke cepak lang thek der lo cepak lang thek so hada Guwahati High Court ben si pu det poke जो लातुम के PGR आलोले के दो गली पुपे पोके स्तामे पुपे दलो कि पुपे दर थे बंके अलांग ले तुम्हारी देंगे बंके थांगना ता के चॉकलेम आलू अबे देलो लासी नॉन एफ्रांग पेन बंके काउंसिल तुम ला पेन स्टेट गवर्नमेंट तुम के लाके PGR आलोंग लेके केस दो बमलांग लासी नि तुम थारलिनो दागलो पुके का पथेजिया थाई के आवेलो लाके झुटकोकलो
non e prang jong si tharle leder protang te lak ke council atum aning ke hang hi lo ke thek thelo pu bang sila ke kar dak yang po la hello la pen nili non ka pa juthulo athe pi pini ka che kroi pon ke la hello nikre pho ang bong bang ke hala ke dam tang council atum notice ki pitang dak pen thurnon peri chitilu non kasu harlung cheroi pon non pula so notice ki pitang do hala ki pitang adim ana bangke la nikre phong bongke eviction bangke claim back nang po pusi pinini to ma hin pen ka dang lam thechi pilo la pen hala notice ki pipelang adim ansita me non notice bangke pithuet nang po la pen niliton ke jong adim pen anpar sita me konat nan ma kar biang long arlo ki kona mana ki cheke biatum la aron re pen long le phelang ka chara adim ana bangke alang li tum non pang thek thuning identification bangke claim thunangi puta pini ilitum dake cheparai ponlo lasi amut pialam bangke la nikre phoang bong ku e ban ta tak wak ve kasu e hong da dak et cheteregre nijok e hong da mit me pulotang te la so ka che song la ke ame bang pakar thulap nang popusi kar biang long ra do an panta ni to hin pen ke chuning rilo abatay nang litum nang itcha eviction po non anta eviction de non nang litum pini ka chingwai pen eviction re gipu nang litum de man ining ke thedam la pen ining ke thedam de lam litum che than na la se mo het ni le amut pilam puel lo ining thenon thenon ke klemi ke sarkar aposi ka che song nang ke sarkar phan la pen ka ching kining ke sarkar phan la sinili pulo ke korling nang la tum claim kle tiga bangke ilitum che song nang la pen korling nang la pen kang saya ja kong ke la ke ha election hut hello hala su ti la so non kachari tum haning dog de pulotang te hala election husing side nang po anta mera ra kang saya bangla tum hasipang ni thule thotlo lake hala dake konari ile tum rara ri deng lake chok che duel a thema la tum chok che jo la tum eviction claim le de jo puchinier lo kente people on de tum kang vai thu kente ing vai er lo pang ni lun lo la tum man chingki thu nang kok lo yo a thela tum kachari pinak ni lile kachari li pule kachari gali de jo la tum si chari thule thotlo la sila tum hase che song thunang kok lipo la tum hase chingki thunang kok lipo la si ka che song ke ilitum ang tan pena ka che song chot kali mo ilum apor hota ing vai thek nei podim ke dakhelu la si non ke damelo akilik damelo ing vaierlo la tum singi thule thorlo la tum hase non ke che song thunang kok to si ining thenon ka che song nei la tum phanlo ka ching ki nei la tum phanlo la sin li tum hin pen ka ma thakala hello sarkar aphan ke kor ling nang kok po non nikre phong bong ta jong sila tum claim ke damde pulotang te ilitum ka che song ing thul thunang kok po la hello